60 mlynedd. Ofnir y bydd 70 o swyddi'n cael eu colli. Y bore iad weithiau, ers i ffatri gael a mam yn colli gwaith, doedd dim bris arni di unrhyw le. Ti'n meddwl bod hi'n oce? Nac do, mae angen rhywbeth i wneud ar mam. Dydy ddim yn dda i wneud dim byd. Ond mae siŵr gael swydd newydd cyn bo hir. Sam, ti mor blentynau feithiau. Dim ond 20 munud yn hyn a'ch dydw i. Ond ti'n gofyn cwestiynau mi o hyd ac yn disgwyl i mi wybo mwy na chdi. Mae yna 70 o bobl yn edrych chwilio am swydd, Sam. Bydd y mam yn oce? 1 mis arall dwi angen. Fe fydde wedi ffindio rhywbeth arall erbyn hynny. Ia, dwi'n gwybod. Na, nes i ddim talu mis dwytha chwaith. Oce, dwi'n dallt. Ia, bydd yn rhaid i mi ganslo. Ydy bob dim yn iawn? Fedra i'n fforddio talu am y sianeli ychwanegol ar y teledu. Wel, rwt sydd ar ei hanner nhw beth bynnag. O, mam, dydy ddim yn beth mawr. Wel, boys, pres ydy'r broblem. Neu diffyg pres dylwn i ddeud. Bilioedd yr holl baperoedd yn ramlenia welis i gynharach. Ro'n i'n siŵr y bydde gen i swydd newydd erbyn hyn, ond mae'n rhaid i mi wynebu efallai na fyddai'n dod o hyd i ddim am dipyn. Ac yn y cyfamser, mae hi'n dyn iawn arnom ni. Mam, dim ots amdano sianeli llwyren. Pyn a fwy o newidiadau na hynny. Fydd rhaid i ni wario llai ar bopeth. Trydan, nwy, bwyd. Fydd o ddim yn hawdd, boys, ond oes gennau'n dewis. Sut da ni'n mynd i arbed pres, ta? O, dwi wedi gwneud rhestr o pethau rydym yn gwario pres anyn nhw. Ond oes dim posib cael gwarder un o'r rheina? Mi fedd nhw di'n dyddu llysion hynna. Syniad arair, ond mi rhan ni'n gwneud hynny tan gwanwyn nesa. Ond mae na ffyrdd eraill arbed pres ar fwyd. Dim takeaway! Dim chicken tikka masala reis. A dim llawer o gig chwaith. Mae o'n ddrud ofnadwy. Dim prydau parod, llawer o gael, yw di frecwas. O, please, mam! Unrhyw beth o'n yw, dwi'n cysau yw! Tydi yw dim yn un o fy ffefrynnau i chwaith, ond mae'n rhaid i ni gyd o di arfer efo byw fel hyn am ychydig. Yw! Och a fi! Dwi'n cofio darllen llyfr am hogan fach oedd yn dod o hyd i 8 o gronod yn y hywd. Bob tro dwi'n gweld Sean Pwlen o yw, dwi'n gweld creaduriaid bach llwyd yn gwingo yn y ceir. Be sy'n rwan, mam? Wel, mae nain Saron newydd gyrraedd. Sôn am creaduriaid llwyd afiach. Mai, tir dyma. Dydw i ddim eisiau cerdded mwy na sy'n rhaid yn y sodla yma. Rwyt ti wedi tyfu? Ew. Rwyt ti'n edrych yn debyg i mi pan oeddwn ni doed di. Ie, yn dal ac yn dena. Mae Sam yn fwy tebyg i deulu ei fam. Stoci. Sammy, sut wyt ti'n nghariad ei? Enw ci di Sam. Sut ydych chi? Wonderful, diolch, Karen. A ti? Iawn, diolch. Wel, hidia befo am y job. Mae wastad angen gweithwyr fel ti. Sammy, wyt ti wedi meddwl nhw mwy o chwaraeon? Roedd y dad yn hym rygbi a pheldroed yr ysgol. Well gan Sam ddarllen a wneud i west cartra fod i'r hogyn mwyaf clyfar yn y dosbarth. Roedd y dad yn wych yn yr ysgol hefyd. Tyd ydi mor wych rwan. Dwi'n mwynhau cerddad. Nid chwaraeon ydi mynd am dro. Mae, cariad, rhaid i fynd â chdi allan i siopa am ddillad. Gen i ddillad. Diolch. Na, mae fach. Dillad del, gan eisiau ti. Ffrogia, sgertia, rhywbeth efo dipyn bach o glits. Dewch, blantos. Mae eich mam angen amser yn rhai'r tŷ. Roedd peth am dod ddrwg i waith!